bah voilà, on est pas mal là. Maintenant, je vais déblayer un petit peu, là, débroussailler sur à peu près 2 mètres carrés pour pouvoir faire mon feu, puisqu'ici, il n'y a pas de racines souterraines. Allez, au boulot. Un Aouta. Voilà, petit foyer. Pas besoin de faire un feu de la Saint-Jean pour un café. Surtout pour un café. Impeccable. Maintenant, je vais trouver du bois sec. Ça va pas être simple puisqu'il a plu beaucoup. Voilà, des rondins un petit peu humides, mais une fois fendus, je vais pouvoir récupérer le bois sec à l'intérieur. Là, si, à ce stade, j'en ai plus besoin. Alors, je mets toujours un bâton à côté de la bûchette que je fends, comme ça si le bout de bois que je fends s'éclate et que la lame atterrit directement par terre, elle est stoppée sur le bout de bois et pas sur le caillou. Voilà, comme ça par exemple. Là j'ai été un petit peu surpris, donc je suis content que... C'est quoi, c'est une larve? Bref, je suis content que la lame ait été bloquée par un bout de bois plutôt qu'elle ait arrêté sa course dans le caillou. Donc là, moi, ce qui m'intéresse, c'est le bois sain, celui qui est pas marron là, qui est humide. Celui qui est humide, il m'intéresse pas. Bien, avec ce que j'ai là, ça devrait aller. Alors pour démarrer mon feu, j'ai pas pris ni d'écorce de bouleau, ni de bois gras. J'ai mon fidèle Firesteel évidemment. J'ai mon briquet. Et je pense que je vais le démarrer. Je vais peut-être faire des hérissons, tiens. Ça fait longtemps que j'ai pas fait de hérissons.
Eh oui, on est dimanche matin, c'est les avions de ligne. C'est pas de bol pour moi, qui suis venu chercher la tranquillité, mais bon, ça fait partie du jeu. On est dans la nature, il y a des routes aériennes au-dessus de nos têtes. Et il faut les tolérer. Avec toute la pollution que ça implique. En tout cas, j'espère que vous me verrez jamais dans un avion. Pourquoi? Pour le bilan carbone. Un déplacement en avion, c'est un bilan carbone ultra lourd, alors il faut vraiment que le déplacement en vaille la peine. Ok, c'est pas trop mal. On va faire comme ça. On va faire comme ça. Comme ça. Et comme ça. Ouais. Oula. Comme ça, c'est déjà un petit peu mieux. Ça devrait pas bouger. Mais si ça bouge, vous me prévenez, hein, je compte sur vous. Barrez-vous les moustiques. Ah, maintenant je suis pris d'assaut par les fourmis. Bon, ça me dérange beaucoup moins, les fourmis. Allez, maintenant on va se quitter. Comme d'habitude, portez-vous bien. Sortez dans cette belle nature, n'hésitez pas. Et à bientôt. Salut.